Le nouveau nom sera bientôt visible sur la toiture du stade et sur un totem géant installé devant l'enceinte. En échange, le groupe Matmut s'est engagé à verser 3 900 000 euros par an pendant 10 ans pour l'exploitation et l'entretien de l'édifice. L'assureur normand est déjà sponsor maillot des joueurs de l'Union Bordeaux-Bègles. Il renforce ainsi son image de marque dans la région et dans le monde du sport, puisqu'un autre stade porte déjà son nom depuis 2011. C'est le Matmut Stadium à Lyon, où évolue l'équipe de Loup Rugby de Pro D2. Ce nouveau nom suscite de nombreuses réactions. Parmi les supporters des Girondins de Bordeaux présents à l'entraînement ce matin, il ne fait pas vraiment l'unanimité. Je ne suis pas hyper fan quand même. J'en préfère un nom un peu plus digne de Bordeaux. Un nom d'assurance, je ne suis pas hyper fan. Ouais. Qu'est-ce que vous auriez préféré par exemple? Je sais pas, soit un grand nom du football français ou comme il y avait à Chaban, l'Escure. Bon, c'est vrai que Matmut, ça fait bizarre. C'est pas comme les autres stades. Ça passe mieux, quoi. Allianz Arena ou. Voilà, c'est différent, quoi. Matmut, bon, ça sonne pas très bien, on va dire. Mais que l'on aime ou pas, la médiatisation est assurée.